Хьалха заман чохь цхьа воккха стаг вара, шен кхоъ кӀант волуш. ЧӀогӀа мерза а, бертахь а Ӏаш бара уьш. Цхьана дийнахь церан да цомгуш хилира, лазар чӀагӀделира церан дегахь. ДӀакхалха герга хилира иза. Кхо кӀант вара вовшех къийса а луш, шайн ден гӀуллакхе хьоуш, цунна молхин дарба леладеш. Цхьана дийнахь жимах волчо элира шен шина вешега: «Сан ши ваша, вайн да со волчуьнга дӀавига пурба лойша суна. Дикка цунна молхин дарбий леладийр дара ас. Сан цӀено чохь паргӀат хир дара цунна». «ХӀан-хӀа, со-м реза вац ахь бохучунна. Со а-м вац реза». Иштта дуьхьал бара цунна вежарий цо аьллачунна. Делахь юха реза хилира и ши ваша, цо аьллачу хенахь шайга: «Шена догӀуш долу дакъа ирсанах шу шинне лур ду ша», – аьлла. «Ма чӀогӀа дог паргӀат ву со, сан да соьца ву-кх сан хӀусамехь. Хастам бу-кх АллахӀан, сан лераме хӀусамда, ас доьху АллахӀе хьан дена дарба дар, Дала маршалла дойла цунна». Иштта жимах волу кӀант шен дега хьош, цунна маршалла хиларе са а туьйсуш, дарбан бахьанаш лелош вара, цуьнан зуда а яра цунна гӀо деш. Хан-зама яьлча дӀакхелхара церан да. ЧӀогӀа гӀайгӀане ву со вайн да дӀакхалхарна. Ас доьху АллахӀе шен шорта болу къинхетам бар цо вайн дех. Дала къинхетам бойла вайн дех. Цхьана буьйсанна жимах волу кӀантана гӀенах гира шен кхелхина волу да. Цо дийцира шен кӀанте гӀенах, цхьана меттехь деши ахча ду шен лаьттах доьллина аьлла. Ша самаваьлча иза вахара эцу метте, схьакарадира цунна и шен дас гӀенах дийцина ахча. И ахча а эцна, шен ши ваша волчу вахара иза. Шина вашо элира цуьнга: «ДагадогӀий хьуна, хьайна догӀуш долу ирсан дакъа ахь тхойшинна хьалур ду аьлла? Дера элира: „Хьуна кху тӀера хӀумма а ца йогӀу хьуна, хӀара дерриг а тхойшинне ду хьуна“». ШозлагӀа буьйсанна кхин а цхьа гӀан гира жимах волчу кӀантана. Хьалхара буьйсанна санна деши ахча дуьйцу. И деши ахча а хьош, вахара иза юха а шен ши ваша волчу. Иза а схьаийцира шина вешо, хьалха санна. «ХӀара а тхойшинне догӀуш ду хьуна». Шен хӀусаме вахара жимах верг, гӀайгӀане а волуш. Делахь кхоалгӀа буьйсанна кхин цхьа а гӀан гира цунна. Эцу буьйсанна цуьнан дас дийцира, 1 динар ахча ду шен цхьана меттехь аьлла. Ӏуьйранна и 1 динар схьа а эцна, шен ши ваша волчу вахара иза юха а. Ши ваша ваша а ца вешара цунах, цара элира: «1 динар дахьаш веана хьо?» «Хьайна дита иза, цунах дан хӀума дац оха шимма». ЦӀа воьдуш хенахь эцу динарах ши чӀара ийцира жимах волчу кӀанта. «Вайшинне мерза яа хӀума кечйийр ю-кх ас окху шина чӀарах, сан лераме хӀусамда». «ХӀара хӀун гӀовгӀа ю? ХӀара урс цхьаннах детталуш ду-кх окху чӀеран кийрахь. Я АллахӀ, хӀара хӀун ю? ХӀара-м бриллиант ма ду. Я АллахӀ, дуй те боккъал бриллиант? Ма деза а хир ду иза механа, АллахӀу акбар. АллахӀу акбар, кхин цхьаъ ма ду эцу чохь. Хастам бу-кх АллахӀан. АллахӀо хьал долуш ди-кх вай шиъ, сан хӀусамда». الحمد لله. Иштта АллахӀо рицкъ делира жимах волчунна, иза тешаме а, Делах кхоьруш а хилар бахьана долуш. ТӀаккха эцу юьртахь уггаре а хьал долуш хилира жимах верг.